jafna leik. Þetta var svona óskabyrjun. Það svo gott að skora snemma. Þið þekkið það? Algjörlega og það oft auðvitað lakari andstæðingurinn vill halda markinu sínu hreinu eins lengi og mögulega geta. En þannig að þetta var algjör óskabyrjun. Það oft svona planið fyrsta korterið við höfum heyrt þetta. En Heli Metta var ekki. Kannski að við höfum nokkur sinnum hinum hefur borðið sko. Verið í liðinu sem hefur þurft að halda í hreimtu. Akkurat. Sko. Já, já, það hefur alveg verið svo taktikinn en sjáum Sveindís í hérna og Sveindís náttúrulega, hvað haldið þið með hana? Hún að fara að byrja þennan svíaleik? Ég vona það svo sannlega, hún bara búin að sýna það, hún á fullt erindi í þetta lið og er góð í kvöld og er bara með þannig eiginleika og hún getur alveg staðið sér vel á móti sterkara liði, það ekki spurning. Ég sammála því, eftir að Fanndís Friðriksdóttir fór í barnaleyfi þá hún fyrir mér fyrsti valkostur í aðra hvora kant stöðuna. Já, þá staðan í dag. Hefur sýnt það svo sem í Pep sem alls Dagný Brynjarsdóttir góð og það var hægt að hvíla Dagný í dag og kannski þurfti það að því við rættum það fyrir leikinn að hún virtist örlítið njöskuð fyrir leik eða þú veist, spilar ekki síðasta leikinn í Pepsi Max þannig að það kannski gott að geta hvílt. Já, algjörlega, það mikilvægt að kannski sérstaklega þessar eldri og reynslu meiri leikmenn að geta hvílt þær. Það óneitanlega auðveldara að ná sér eftir 70 mínútur en 90 þannig að það bara mjög jákvætt. Já, og gott að við gátum hvílt líka Sörubjörg. Já. Með mikið mæði á henni á þriðjudag. Já, það ekki það? Þarna sjáum við náttúrulega að við erum að bæta hér við og þetta var náttúrulega 6 mörk í fyrrihálfleik, það svolítið, en þetta kannski taktikin sem var svolítið beitt. Fyrirgjafir, það átti greinlega að losa upp í hornin. Maður svolítið spyr sér stelpur samt út í lettana. Þær vita okkar styrkleika, akkur er lokið þessu ekki? Já, ég sammála því, þar algjörlega gá okkur þessi svæð út á köntunum og hérna við bæði fengum bara óbúslega mikið tíma á bolta. Það var aldrei pressa á okkur þegar vorum að taka eins og við þessum löngu sendingum út á kantan sem að myndi telja að væri pressumómenti í varnarleik. Þegar kemur löng sending á anstæðingin og þá pressar hann. Því að það mjög líklegt að hann missa hann aðeins frá sér. En það var einhvern veginn ekkit verið að stressa sig á því, ekki hjá lettneska liðinu. Þannig að við náttúrulega bara...